Naimbangal daw mo, Brother Jerry. Kastamot kanyam, apay dagos mo ngay may ka. Dumagag man no, apay yung nagragsak ti pamilyayo ken kasalawan problema. Anya kat di mo tin gayam, dala tamot a problema mi. Mumtam, naikkan tayo ti gundaway nga mangida ulo ti pamilya tayo. Isungar nga makuna nga father is the head of the family. Isunga no pamilya ti pagsasaritaan. Ay kat sika mismo ti mangkita, no kasano ti panangidalan mo dagiti kapamilyam. No kayat mo bang nasaya at isuda? No kayat mo bang naragsak isuda? Mamati amin tayo kat kayat temot nga nasaya at ti pagbanagan ti pamilya tayo han ka di? Uwin gayem, no maminsan. Agap apa kami matkin bakit. Anya manin aya day ta pagapapaan yun. No daduma kat makipinpinapilit no maminsan. Makaskasuron nagpaspasugnod. Kat masurunak mo't ano daduma. Makasauwak man iti dakas. Di ba nagkasar kayaw kini bakit mo iti Wah simbahan? gayam. Oh, kahit digit tabaw siyo. Anya, I always love you, no matter what. Kunang pa ijay. Isuti ko na yo ide. Kat itatan. Itaawan da jayan. Dilaw mo na nga pinagkadwayaw. Awang garudan gayam. Anya nga iti kastakta, maiturong ko pa iti pamilyak. Ti naimimbag pa'y, kin may mayat pa'y, kin naragragsak pa'y, makapauma, no daduma. Bigbigat pa lang, ay, mapagapa ka manayin. Wan, mariknak day ta stress mo. Relax ka lang. Ada solusyon ta day ta kayem. Bagam bro. Ay ayatamot lang ni bakit mo. Ang kumuha na Sa pay nga raw dagap apa kayaw. ay kahit makapag-visit mo gamin isuna, no daduma Anya ka. katimutan ni brother to mo na ya. Amom tayan ti problema. Day tuy. Dahil tamata? Haan, dayto Utag ko nak, dayto utag. Kasano ko ma? Amom tom na. No anya daytoy marikriknam ditoy. No anya ti marikriknam ditoy. Kasla ko makakaungat ka. Makasursurun ka. Agpaspasugnod ka. Nya. Agtanta nabutob ka. Kat dapat ipan mo pa nga muna ijay, utak mo. Dayta marikriknam sa kanto ibaga kanya na. Sumot brother. Makaungat direk na. Kat iso ti pinanunot ko. Kat iso timbagak. Nagungutak kini bakit ko. Kat nagapa kami manan. Kat isulat tamat. Ay na talaga sa nga agkurkurang ka ti utak niya. Nyati kahit mo sa uwan bro. Ay kat makapa-stress ka tom. Kaya't ko sa uwan. No anya iti marikriknam. Ipan mo pa iti jay utak mo. No ada jay utak mo panunutim pa'y. No anya iti nasayaat. Kinaan nga nasayaat nga sawan. No kasano iti panangibaga. No nalumanay when no nangato ti boses. No natangsit when no nasweet. Sa kanto ibaga jay ibaga. No daduma brother Tom iti problema. An mo nga ibaga kanya nga dim amo iti nasayaat. Ken saan niya amom dayta. Kaya ustumot ti kunkunak kanya na. When may sapay ajay. Uray kasan no. Kaus usto dayta nga ibagbagam. Ngumtay panangibagam. Kitlaaw mat. Ipamarang mo nga iso na ka di na amaw. Ay kat sino ngay matehan nga makasuron. Makasuron na tamot ay iso na. Iso nga tanangam dahi ta pinagsasaong. Han ka dapat nga tay ano unay mo nga tay nasakiti bagbagam. Di ka mo dagit ta kasta nga banbanag. Amom tom dumngag ka. Analaeng. No anya ti adadjay utak mo. Iso itay agbalin nga panagsasaom. No anya iti panagsasaom. Iso ti agbalin nga garaw mo. Iso iti inaldaw-aldaw nga aramid mo. Kahit no inya dagita nga aramid mo. Agbalin nga ugalim. Kahit no inya dagita nga ugalim. Nya
Isu iti pagbanagam. Isu nga ti problema ta utek mo. Nagunagmutan, brother. Isu nga dapat mo ti agbasa ti kastoy. Daytoy ti masapul mo. Isu iti guide mo daytoy. Isu iti ipan mo di ta utek mo. Tatanuam mo ti kaipapanan na daytoy. Kitsurutem ti nasayaat for sure. Nasayaat ti pagbalinam. Isu nga asaam iti utek mo ti pinagbasam ti Biblia. Han nga intun mapan ka lang makimisa. Han nga papastorkin papadilang ti agagem iti kastoy. Han nga display dayto iti balay. Ay naan yan. Han nga intun lumakay ka. Nun ammom nga umasadag iti tiyempuman sa kalagbasa ti kastoy. Haan. Daytoy na iti daytoy Biblia. Para kadag iti tao. Kas jemot lang ti pamilya tom. No ti prinsipyo yukot agapu ti kastoy. No isu iti pakpakitayaw iti uneg ti pamilya. Isu iti pakitam kadag iti anak mo, kini asawam. For sure na pintas tumula ti pagbanagan yung pamilyahan ka di aya? Apay pastor kasamutan, brother Jay. Dahita kati kong kunak, nagbasa ka lang ti Biblia, pastor kin paday, ang agbalin ba nga padre di pamilya? Ano ya? Kaya't mo ti masampelan. Among pala ti agbiro kiti bersikulo kas kadaan niya. Alaam dahito ita, agbasa ka. Biro kumite taga Episo 4 verse 26. Biro kam. Ayun, nagbayag kalakot din nga mang biro kantom. No, wag pungtot kayaw. Diyo ipalubos nga agbasol kayaw. Haan kumangalom nagtiinait nga haan nga bumaaw day ta pungtot yaw. No, diyo ikan ti jablo. Iti gundaway nga mang sulisog kada kayaw. Day tati kong kuna. Nupay ralim day tariknam. Ta negative itayan ti riknam. Sigurado di tati gundawayan ti jablo. Nga umay ang mang sulisog kanyam. Naawatam tom nupilyam ti agpungtot. Adong ti dakos nga masaong. Amum nga positive kan. Positive kan na strict da kan ti demonyo. Virus. Isu nga dapat iwasam. Dayta anyan tutlaw-law at umon. Nag-high blood kan taon. Baka dimto napuputanan. Natumpam ton bakit mo. Diba? Next. Basa iti taga Episo 4:29. Di kay agsao iti makapasakit. Usaran nyo laang iti balikas nga nasayaan. In maiparbang tamatulungan iti siya sino man. Kasangsanguyo, kususauyo, kunak kuma. Nawatang matlaang, no mariknam tayo nga, nariknam ti maday, iti riknana. Ipautek mo pa. An ka dapat agibalbalikas ti makapasakay. Tamadiday ta. Anya pa iti kayat mo. Colossians 4 verse 6. Makaparagsakin makaayayo kuma iti panagsaritayo. Kadagiti tattao. Amuyo kumatay. Tumutob nga sumbatyaw. Iti uray siya sinuman. An nga gapu tattao. Kat sabali nga tattao. No daduma nga minkat. No sabali nga tattao. Nagsya at ipinagsasaom. No di unag ti pamilya, tila-tilan tulaw-lawa tumon. Nya ti kahit nasa uwan da dya ipakitang tao. Noon nya ti kinasayat mo ti sabali nga tao. Akit kasi kumamot at ti unag ti pamilyam. Correct. Basaam. Colossians 3:13. No adda ti pagkunaan ti maysaken maysa. Agin nanos kin agpinnakawang kayo. Masapul nga agpinnakawang kayo. Akas pa nagpakawan iti apo kada kayo. No adda inaramid ti maysa kada kayo nga maday. Kaya nga tayo agpabasol asigod niya. Agpabasol kayo to pa lang. Ito gungunam kunam to pa ilaang. Ano nagadun to pa lang ti makunam. Kadi aya. No adda ti madi nga kwakit. Imbis nga tulungan tayo jay pada tayo nga tao. Dito unag ti pamilya. Nga tayo naramid na kat maday. Katiturong tayo tinasaya at pabasulin tayo tupay lang isuna. Si kan tumod gamayin, kastoy kan tumod gamayin. Kung kunak lang arod nga kastoyan, ti aramay daw. Kinaawan ti respeto mo at ti tao ti kasjay. Ang mumod atang tangan ada jay. Aglalo ti unag ti pamilyang pay.
Alangan nga kasta nga rod mat iti pakitam, naawatan matlaang. Anusan nyo at itunggal maysa no ada iti pagkurkurangan na. Tana siya at lata iti na siya at lata ti pa nagkakadwa ti unag ti pamilya. Kaya nga pinabasol, kastoy. Biro kanyo iti nasayaat niya. Iti solusyon na nga nasayaat da ita nga problema. Romans 12:9-12. To yun ti maudi aduna yung tinaybaga akon. Kud masapul nga baka may bagak to amin ng kitne rabinton. Agayat kayaw at sipupudnaw. Guraan iti dakas kat salimutmutan nyo iti kinaimbag. Nabara kuma iti panag inayatyo kasag kakabsat kini Kristo. Kat narigat kayo nga mangipakita ti panagraamyaw ti maysa ken maysa. Ken ipasnagyo iti agtrabaho. Kadi kayo agsadot-sadot ipapuso yo iti agserbe iti apo. Agbiag kayo nga siraragsa gapo iti namnamayaw. Ibturan yo dagita rigat yo. Kinkanayon nga agkararag kayaw. Dayta ti masapul yo dita pamilyaya. Ayatin yo ti tunggal maysa. Dapat napudno iti ayat yo. Guraan nyo ti daka salimutmatan nyo ti naimbag. Birukan nyo iti pagimbagan niya iti naimbag para iti pamilyayo. Kasya, dagita ti ipakita tayo, kadagiti anak tayo niya. Ti panangraam tayo, ti asawa tayo, ipasnag tayo ti agtrabaho niya. Antay nga agsadot-sadot, so ti kunanad tinay. Ipasnag yo ti agtrabaho, kad di kayo agsadot-sadot. No sadot ka nga hapadre di pamilya, akot sigurado ang mangagmumanay ni bakit mo nga agngaw-ngaw kanya. Han ka de, ipapuso iti agserbe iti apo. Han lang mapan kayo once a week, mapan kayo misa. Han lang kasjay, dapat no mabalbalin, inaldaw-aldaw. Ikanyo ti panawan, ti pamilyayo, nga agbasa kayo, iti pagsaatan nyo, ti Bible. Pagsayaatan iti pamilyayo, agbiag kayo nga siraragsak niya. No adu iti dumteng problema ti pamilyayo. Kita dalata tinamnama nga dagitoy kethan nga permanente nga adantulata ti nasaysayaat pa nga pagbanagan. Ibturan nyo dagita rigat yaw. Kinkanayon nga agkararag kayo. Kit dapat dahil tati maysa, kin-advise ko kanya, agkararag kayo. Ti rabi sakbay kayo maturog. Ilawat yo kini Apo Diyos. Ag-thank you kayo. Iti anyaman nga blessing nga imay kada kayo. Tapos agpakawang kayo. Pakawanin na kami Apo. Ti anyaman nga nararamin me. Iti pinagpanpanunot me. Panagsasaume. Iti garaw me. Idawat me Apo nga pakawanan da kami. Kasi dalusan da kami. Kasi sakbay kayo nga maturog ta. Taamuyo kin dapat maarmiris yo ti pagkurkurangan yo. Idawat yo amin kina Apo ta ni Apo ti mangbindisyon kada kayo. Kasi laeng no talaga nga kayat mong mayat ti pagturungan dahil ta pamilyam to. Dapat mamati ka dito Dahil ito'y Biblia, mamati ka kini Apo. No isuda itate surutin niyo nga dalan. For sure, naragsak kay tulat niya. Agyaman aklaw unay, Brother Jerry. Awan da jay, Ta brother. nalawlawag anak manayin. Basta da problema ti pamilyam, umay ka ng kanyak. Kita tanto no kasano ti pagbalinan na. Umanak nga roda, nagyaman aklaw unay.